कोरोना व्हायरसाचेर जतनाय घेवपाचो उलो आतां चर्चीनय मारला. भारताच्या बिशपान पत्रकार परिशद घेतल्या उपरांत आयतारा आवाहनपत्र जारी केलां. सगळे तरेचे लोक एकठांय येत आशिल्ल्यान मिसा सयत हेर कार्यावळींक वचपाचें लोकांनी टाळचें. शेक हँड करचे बदला हात जोडून नमस्कार करचो. तशेंच गूड फ्रायडेक जेजूच्या क्रॉसाचो उमो घेवचो न्हय अश्यो कांय म्हत्वाच्यो सुचोवण्यो चर्चीन केल्यात. पळयात, कोरोना व्हायरसान संवसारभर खवदळ घातला. आतां मेरेन 130 देशांनी कोरोना प्रभावीत सांपडल्यात. संवसारभर 1,10,000 जाणांक कोरोनाची लागण जाल्ल्याची दिसून येयला. 4000 परस चड जाणांक मरण येयलां. म्हत्वाच्यो कार्यावळी रद्द केल्यात. अर्थवेवस्थाय देंवल्या. कोरोना भुरग्यां मदीं पातळचो न्हय म्हण शिक्षणीक आस्थापनां बंद दवरल्यात. चर्चींच्या पादिगारांनी भोवतेक जाहीर कार्यावळी आनी मिसां रद्द केल्यात. आयतारा तशी सुचोवणी दिवपी सर्क्युलर गोवा दमणचो आर्चबिशप फिलीप नेरी फेर्रावान जारी केला. 1. Refrain from public places including church, station of the cross, and mass if contacted with a person with coronavirus. 2. At the first sight of cough and breathlessness, with or without fever, please advise them to seek medical assistance. 3. Do not shake hands at the sign of peace, but instead greet each other with folded hands as namaste. In general, avoid shaking of hands. 4. Encourage our people to receive Holy Communion on hand. 5. Before distribution of Holy Communion, the priest or the ministry could purify their hands in a bowl of water or sanitizer. On Good Friday, at the veneration of the cross, discourage people from kissing the cross. Those who desire would come in a queue, make reverence with a bow, and go back. 7. Holy water stoups may be kept dry. And 8. Do advise people not to get panic. This is a special prayer issued that should be prayed at your home. Prayer. Almighty and merciful God, who show your love to all creations everywhere, hear graciously the prayers we make for all those affected by the coronavirus in various parts of the world. We come before you asking for a quick control of our outbreak, for the healing of those affected, for the victims and their families. We pray for the doctors doing research that an effective vaccine to combat the sickness of speedily found. We pray for the government and the health authorities that they may take appropriate steps for the good of the people. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. Goa 365 bureau report.